Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 11 May 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu womwe uja onena kuti zilipo zina m'moyowu zooneka zabwino koma ndi zopweteketsa, samalani. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 9 limene ndikuchokera pa Miyambo 22 ndime yake ya namba 3. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, munthu wochenjera akaona choopsa amabisala, koma munthu wopusa amangopitirira ndipo amadzanong'oneza bondo. Ameni. Ndibwerezanso, munthu wochenjera akaona choopsa amabisala, koma munthu wopusa amangopitirira ndipo amadzanong'oneza bondo. Ameni. Mawu amenewa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ngakhale zimaoneka ngati nzeru, kulimba mtima komanso ukadaulo, koma ndithu kusapewa zinthu zimene zikhoza kubweretsera mavuto ndi kupusa ndithu. Ameni. Ngakhale kuti pakuzichita zinthuzo ukhoza kutengedwa ngati munthuwe ndiwe wanzeru, ngakhale pakuzichita zinthuzo ukhoza kutengedwa ngati ndiwe munthu wolimba mtima, ngakhale pozichita zinthuzo zikhoza kuonetsa ngati uli nawo ukadaulo, koma ndimati ndinene motsindika pano, munthu amene amati akaona zinthu zoopsa patali zakuti zikhoza kumbweretsera mavuto pa moyo wake, iyeyo osatekeseka ndipo osachitapo kanthu, namadzinamiza kuti akhoza kukalakata nazo zinthuzo nkudzampezadi nambweretsera mavuto, munthu otereyi ndi wopusa ndithu. Alipo anthu ambiri okondedwa amene sichingakhale chabwino kuwatchula kuti ndi anthu opusa leroli, koma nomachitachita amene adachita pakatipa akhoza kutsimikizira za kupusa kwawo. Adaliona vuto, adazindikira izikhoza kundipweteka, m'malo mwakuti azipewe adaonetsa ngati kuti ngokula mtima, anga kuti nganzeru, nanga kuti ngolimba mtima. Lero lino mavuto aja adakutira nawapweteka moti panopa akusowa kuti moyo akhoza kuuyendetsa bwanji. Adaoneka ngati ochenjera, adaoneka ngati anzeru, adaoneka ngati akatakwe, koma lero si izi kodi? Kupusa kwawo kwaonekera. That's why ndikuti ngakhale zina zingamaoneke ngati ndi zabwino kwa inuyo, koma ngati mukufika podziwa kunena kuti izizi izi zikhoza kundibweretsera mavuto, inu osazipewa, ayi ndithu, kumeneko ha ndi kupusa ndithu, chifukwa mavuto salephereka ayi, akupezani, akuonongerani zinthu ndipo moyo wanu ukulu kuti. Alipo anthu ambiri adali mchisomo chakuona zinthu patali zimene zikhoza kuononga maubwezi yawo, zikhoza kuononga banja lawo, zikhoza kuononga ntchito yawo, zikhoza kuononga tsogolo. Adaziona ndithu, Chauta adakoma mtima nawapatsa kuzindikira ndithu, koma kamoyo kamatama, kamoyo kodziona ngati kuti iwo ngolimba mtima, kamoyo kodziona ngati kuti iwo ndi akadaulo, kamoyo kameneko kadavulaza, kadapweteka. Tukamba pano ali mkukulukutika kwa mavuto lero lino, muchikamba ka mavuto amene alimo, kuti tiwatchule kuti ndi opusa zimveke ngati mwano, koma ndithu ndiye chilungamo chake. Zidali zopeweka izi, mukadatha kuzipewa. Mtsinje wati mkanena sulero wathera musizi. Kamundimva kaya akondedwa, alipo anthu ena amene ali m'mavuto lero kamba ka moyo wofuna kutamika, kamba ka moyo wofuna kutamika. Ati kuti anthu adziti ine ndikaponda giya sindibwerera, anthu adziti ine ndine munthu wovuta, anthu adziti ineyo ndimati ndikambe, zidzakupweteketsani. Ndipo ena zidapweteka kale, adaona zoopsa patali, adadzinamiza, anadzipatsa confidence yabodza kwambiri. Lero lino mavutowo Aukakata iwo. Anthu omwe aja amati adzanene kuti zabwino za iwo aja ndi amene amawadya miseche lero, ndi amene amawaseka lero, ndi amene ndithu adawapanga kuti adzioneka ngati anthu opanda nzeru. Amakunenani anthu mwene simudziwa, amazindikira kuti mutu wanu pena ndi pena udanjama, chifukwa mukadakhala nazo nzeru izizi mukadatha kuzipewa, koma simudazipewe. Abale, zovuta zina adaziona ndithu patali, adauzidwa ndithu, ena adawachenjeza ndithu, adalipo ndithu, koma anthu ena owauza kunena kuti izizi zikupwetekani, koma kamba ka moyo odzitenga ochenjera pamene uli opusa udawapweteketsa. Ngati pali chinthu choopsa kwambiri ndi kumadzitenga munthuwe ngati wochenjera pamene uli wopusa, kumadzitenga munthuwe ngati wanzeru uli wopanda nzeru, kudzitenga ngati wachuma ulibe kena kalikonse. Moyo umene kudzinamiza kotere ndi ngozi yoopsa yachabechabe limene yapweteka anthu ambiri. Mwinanso nkutheka amene mukumva uthengawo ndinu mmodzi wa iwo amene muli moyo umenewu omadzitenga ozindikira muli mbuli pothera, odzitenga auzimu muli mkunja weniweni odzinamiza, oyendera mavwandamutso osati mavumbulutso. Chilungamo cha moyo wanu chimachita kuonekera kuti mmanamizira moyo wauzimu. Okulangizani amapezeka simmamvanso. That's why mavuto akungoberekana pa moyo wanu ndipo sukusintha kena kalikonse ayi. Umangodzinamiza, mbuye anandionetsera izi, apa zinatere, apa zinatere, zabodza zokhazokha. Malo moti muyende mchilungamo chakupewa zachabechabe, mukudziveka uzimu wabodza umene ukupakani matope ndi zonunkha zambiri, umene ukulimbitsa moyo wanu usayende mchimwemwe cha Yehova. Mukungofera zachabe zachabe. Tandimvatsani abale okondedwa, kupewa zobweretsa zowawa pa moyo wako ndi uzimu ndithu, ndi nzeru ndithu, komanso ndiko kuchenjera ndithu. Kuziona zovuta, kuziona zinthu zimene zikhoza kubweretsa mavuto pa moyo wako, iweyo ndikupanga decide kuzipewa zinthuzo, kupanga decision yakupewa zinthuzo, abale, ndi uzimu ndithu. Kusavomera kuti mavuto akupeze pakuzipewa zinthuzo ndi uzimu, ndipo izizi ndezeru, komanso ukuku ndiye kuchenjera. Kusiyana nkuti uoneke ngati kuti anthu akambe za iwe, koma yeti mavuto akupeze. Ayi, si uzimu, nkusadzikonda, ndikuperewera kwa nzeru, ndiye kupusa kumeneko. Sinditsata mamawu amene wawa. Inuyo muli mbaliti? Mumachita bwanji? Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerenga ali very clear kuchenjeza miyoyo ya anthu, kusiyanitsa pakati pa anthu ochenjera ndi anthu opusa, kunena kuti anthu osewa amatha kuona patali zinthu zimene zikhoza kubweretsa mavuto, koma ma reactions awo amakhala osiyana. Kupanga react kwa zimenezozo, response yawoyo ndi imene imaonetsera kuti munthuyi ndi wazeru, amalingalira, ngwa uzimu, kapena kuti munthuyi ngopusa, saganiza, munthuyi ayi, ndiye ndi chizeleze chenicheni kamba kamachitidwe. Tandimvetsani, anthu onse Yehova amawakomera mtima, ndipo pena amapatsa nzeru yakuti aoneko zina pa moyo wawo, koma machitidwe awo ndi amene amawayika anthuwo pa kona lakuti ngati sangasamale akhoza kuvulazidwa. Mamawu amene tiphunzamo zinthu zingapo. Choyambirira ndi ichi: Mulungu ndi wachikondi amene pomulenga munthu adampatsa munthuyo mzimu, adampatsa munthu nzeru kuti akhoza kuyang'ana zina patali ndi kuganiza kuti koma izozo zikandifikira zikhoza kundipweteka, kapena mwinanso nkutheka zikhoza kubwera zinthuzo kudzera mwa anthu kukuchenjeza munthuwe, akulu muchitazi zikhoza kukupangitsani kuti mukaone tsoka ilo, kapenanso mwina nkuphunzirako kwa anthu ena wakuti atachita zonga zomwezi adakumana ndi tsoka ilo. Now it's your turn. Inuyo mwakumana ndi zonga zomwezo, mchita bwanji? Mpata umenewu kwa munthu adakudaperekedwa, nzeru zimenezi kwa munthu zidaperekedwa, chisomo chimenechi kwa munthu chiliko. Simunganene kuti ndi zonse zimene zimampeza munthu modzidzimutsa, ayi. Zilipo zina zimene ndithu akakhala nkulingalira amatha kuzidziwa kuti izo ndi zopweteketsa, izo zikhoza kundidulira tsogolo, izo zikhoza kundionongera maubale ndi wanthu, izozo zikhoza kundiyipitsira mbiri, izi zikhoza kupangitsa kuti moyo wanga wa Chikhristu uponderezeke, apa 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 nkhoza kuchotsedwapo, apa nkakhala ndi moyo umene. Izi zimatha kumfikira munthu. Mukundimvanu, zidakufikira mponi? Funso langa, zidakufikirani mudapanga chiyani? Now ndimati ndinene, popeza izi zimafikira munthu wina aliyense, kuti ufike popanga respond mwabwino zimatengera moyo wa uzimu weniweni, kuti mkati mwako muli chani. Chamkati mwako nchimene chimakuthandiza kuti pakukumana ndi nyengo zoterezi iweyo uchite koyenerera. Now tikakumana ndi nyengo ngati zimene zakuti mpamene pamavumbulutsira kuchepa kwa nzeru, kuchepa kwa chikhulupiriro, kuchepa kwa uzimu kwa anthu ambiri, moti tili nawo anthu ambiri amene pakamwa chabe amaoneka ngati ndi auzimu zedi, maonekedwe chabe amaoneka ngati ndi achidziwitso zedi, koma pakukumana ndi zinthu ngati izizi, mmene amapangira respond ndi mmene mmaonetsera ukhanda wawo pa zauzimu, kupanda kwa nzeru kwawo, kupusa kwawo, kuzerezeka kwawo. Akondedwa, tili nawo anthu ambiri amene leroli adawononga zochuluka, zimene kuwafunsafunsa kuti moti simmadziwa kuti pochita izizi inuyo mudzakumana ndi vuto ili? Simmadziwa? Lero amachita zoti angayang'ana zingano mu mchenga kuonetsera umbuli wawo, kupusa kwawo kwaonekera. Izi zikubwera kamba kakuchepa kwa nzeru, kuchepa kwa uzimu, kuchepa kwa chidziwitso chenicheni chothandiza cha mtima wawo. Mmene mmachita izi zakuti mukhoza kutenga mimba, simmadziwa? Mmene mmachita izizi zakuti banja lanu likhoza kusokonekera, simmadziwa? Mmene mmapanga timadilu ititi kuti akhoza kukugwirani nkukumangani napita kundende, simmadziwa? Zakuti ntchito ikhoza kutha ndi khalidwe la uthakati mmachitali, simmadziwa? Okondedwa, ndimati ndinene, patali zidaoneka, patali zidadziwika, mwinanso nkutheka malamulo a ntchito yawo adachita kulembera usadzachita izi, zidaoneka ndithu, koma kamoyo konena kuti ineyo ndini special, ineyo ndi special breed, ine ndi winanso, ine sindine ofanana ndi aliyense, zimenezo kabodza kameneko kadapweteketsa. Zomati ine ndi wauzimu, tidafa kuthupi ifeyo, ifeyo zidafa auzimu zedi, sizingatichitikire monga zidachitikira anthu ena zija, zimenezo zidafikitsa pa mzati umenewo. Ndiye kupusa ndi kutchulako kumeneko, kupanda nzeru ndi kunenako ndiye kumeneko, kuona zinthu mwachabechabe ndiye kumeneko. The Bible likuti otere onsewa ndi amene amatchedwa kuti wopusa, amene choopsa amatha kuchiona patali, m'malo mopanga ganizo la kuchipewa kuti ayende mnjira yoyenerera, iwo amangopitirira. Funso tsono nkumati, a oti waona kale munthuyo ichi chinchopweteka, waona kale munthuyo chikhoza kundivulaza, nchifukwa chiyani amalimbabe mtima nkumapitirira? Abale, mdyerekezi ndi wachabe kwambiri zedi. Amapusitsa anthu, amapatsa anthu confidence yabodza, amapatsa anthu zooneka ngati nzeru kuli kupusa, amanamiza anthu, kwadzoka uzimu wachabe, kwapatsa tidzikhulupiriro tosathandiza, cholinga choti pulani yake ija yakuba, kupha ndi kuononga ikwaniritsike pa munthuyo. Pane ndikambe, ena mukuwaona amatukutukuwa nkuti moyo wawo wauzimu udatsika kale, koma ndi pakamwa pawo amaoneka auzimu kwambiri zedi. That's why amati akaona choopsa chikubwera, m'malo mwakuti iwowo akhoza kupanga njira yakuti apewe, akhale ndi Ambuye, aupeze thandizo lakumwamba, amadzitama okha kuti akhoza kukumana nazo. Iwowa ndi amene amadzanong'oneza bondo, amadzalira ndithu, chopwetekacho chimadzawapeza ndithu. Tili ndi ena pano, abale okondedwa, amene amatengedwa ngati ziphona arudza mbiri, akati ayankhule malilime motsindika. Adapereka mimba, adatenga mimba, adadula kumpingo. Ndi wanthu amene sapemphera, ndi wanthu amene panopa zauzimu zadazitaya, ndi wanthu amene panopa adamanga kamba kopezeka pa uchimo, ndi wanthu amene panopa kuna sizidasokonekera. Amachita zimenezo mwachiphamaso, mokuti adzikhala wanthu ofuna kukonzeka, amangodzikutira zabodzabodza nkumayenda mbodza lomwe, kuyiwala kuti zonunkha ndi zoola sitimangovundikira ayi, mfungo loyipa limamveka. Zidafunika izikwiriridwe. That's why malemba anenetsa, odala munthu uyo okhululukidwa tchimo lake, chokwiririka choyipa chake. Mundimvetsa kaya? Kuona zovuta patali ndikusakhala ndi pulani yopewa zovutazo ndikupusa. Kuona zovuta patali ndikumadzipatsa kachikhulupiriro kabodza kuti ine ndikhoza kuthana nazo zimenezozo pandekha, inenso ndine nduli, koma yet si mawu a Mulungu, yet sikuti Mulungu akukuthandiza, ndi mistake. Umadzanong'oneza bondo. Ambiri lero amene akufuna mapemphero, akufuna mathandizo, akufuna china chake chachitikire, zina adaziona patali, koma kuti iwowo adakhala mu state yakupusa mwa njira zawo zimene zidaoneka ngati zochenjera, zimene zidapangitsa kuti lero afike ponong'oneza bondo. Zimene zimachitika ndi zabale okondedwa, mdyerekezi akamamba kuchita zinthu amakunamiza. M'maso mwako zimaoneka ngati zabwino, m'maso mwako zimaoneka ngati zothandiza, m'maso mwako zimaoneka ngati zikutengera patali kwambiri ndipo ukhala moyo wonjoya. Ndi mujaso zidachitika ndi Adamu ndi Hava. Mdyerekezi atawanamiza kuti kufa simudzafa, koma Mulungu akudziwa kuti inuyo mukadya mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo Hava atauona zipatsozo kuti zinali zokoma m'maso, zopatsa nzeru, zipatso zolakalakika, adathyola nkudya, napatsanso mwamuna wake amene ali pomwepo, nadyanso. Malemba amatero. Kwa iwo adaona ngati chipatso chokoma, kwa iwo adaona ngati cholakalakika, chopatsa nzeru, kamba kabodza. Base yawo idali bodza limene mdyerekezi wapatsa, zakuti chinthu chikhoza kuthetsa moyo wawo monga mawu a Mulungu kuti mukadzadya mudzafa. Idali danger yapatali imene adafunika kuti ayipewe, koma iwo adangopitilira. Zili ngati kuti munthu akuti kubwera mkango uku, iye nkumapita kazona komweko, ayi, sazimaoneka komweko, mapeto ake adakadyedwa nafa nazo. Akondedwa, ndimati musamapusitsike. Kupewa zoyipa ndi nzeru ndi uzimu. Ngakhale tili mu nthawi imene anthu tikufuna maomberedwa m'manja nkumakambidwa kuti ndife akatakwe, ndife anthu odziwa, zitipweteketsa izi ndipo zitivuta kwambiri. Chofunika ndi kuyima pa choonadi. Tili ndi anthu ambiri amene sadafunika akhale m'mavuto amene ali nawo lero, popeza chisomo Mulungu adawapatsa chakuti azione zovutazo patali, azidziwe zovutazo patali, azizindikire zovutazo patali, ndi kuti akhale nazo nzeru zakupewera zimenezozo. Koma iwo adapusitsika ndi mawu obwera ndi mdyerekezi, adapusitsika ndi anzawo, adapusitsika ndi tizikhulupiriro ta mtima wawo, adapusitsika ndi uzimu wabodza, adapusitsika ndi kulakalaka kwa mtima pa zoyipa. Lero ali m'masautso ambiri. Chala chawo amaloza anthu ena lero, pakamwa pawo pamalipitsa anthu ena lero, koma vuto ndi iwowa. Adapusa, sadachenjere, adanamizidwa, mdyerekezi adabwiritsa mchenga. Akadadziwa sakadachita zimenezi. Adaziona, adadzikhulupirira, adadzikweza, adadzimva, adaona ngati akhoza kuthana nazo kopanda Chauta. Zavuta lero kudzikhala kuti ndi Ambuye wakulimbikitsa kukalimbana ndi zinthu zimene umazigonjetsa. Davide, chitsanzo chabwino, adalimbana ndi Goliyati chifukwa chakuti Ambuye adamtuma kuti atero, ndipo thandizo lake linali mdzanja la Yehova. Musamayike chikhulupiriro chanu pa zinthu zonena kuti zingokuvalakani marama zimene zikhoza kuwonongani. Yehova amabakira ana ake pa mishoni yake yotuma iwo. Ameni. Now, gawo lina limene Baibulo likunena likuti ochenjera akaona choopsa amabisala, akachiona icho amabisala, akamva nkudziwa amabisala. Safuna kuti chovuta chafikire mwadaladala. And ndimati ndinene, muchitenge ngati chisomo kuona choyipacho patali ndi chisomo ndi chikondi cha Mulungu kukuwuzani ndi kukuchenjezani pa zina zovuta ndi chisomo ndi chikondi cha Mulungu. Kuona ena ochita zomwezo atakumana ndi tsoka pamaso panu ndi kuziona kuti izi zimapweteketsa motere ndi chisomo ndi chikondi cha Mulungu kuti inuyo musakakumanenso ndi tsoka limenelo ndi mavuto amenewo. Da wanzeru, munthu opa kumwamba, ozindikira kuti Ambuye wabweretsa izi pamaso panga ndi cholinga chakuti ndipange zoti moyo wanga ndiuteteze, ameneyo amabisala. Kunena kwina, amakhala ndi plani yabwino yakupewera kuti zovuta zija wazipanga detect zija zisampeze. Ndimati Ambuye akakutsegulani maso naona zina patali zimene zikhoza kuwononga moyo wanu, musamadzinamize kuti ayi, tikaziona komweko. Ayi, mudzibisala, mudzipewa, zisakufikireni, zisakuwonongeni, zisakuchotseni pamaso pa Ambuye, koma mukhale ndi Mulungu nthawi zonse. Kunena kwina, masautso amene mdyerekezi amatha kuponya, mapulani amene mdyerekezi amatha kuponya, makhwekhwe amene Satana amatha kuponya ndi zopeweka. Chinsinsi chagona pakuti kumwamba kumazivumbulutsa, kumapangitsa kuti tizizindikire. Chotivumbulutsira sikuti tizingonena ndaona izizi, ah, ndikuti ifeyo tipange react, tikhale ndi plan, tikhale tipange respond mwa njira zakuti tipewe zimene zisatifikire, tisafe chopenyako chodziwadziwa basi nkumakalowanso kuphompho komweko. Ayi, akamakonza msewu nalemba chikwangwani "No through road", nalemba chikwangwani "Palibe njira", "Road closed", ndi amati kuli chiphompho kupasi kumene simungadutse. Pakuona chimene chikuthandize kupanga ganizo ndi lani, ndekuti sikofunika kuti ndipite konso kumeneko, kunafunika ndibwerere, ndipange ndipaze kwina kumene kundivomereze kudutsa osakumana ndi tsoka. Nkakakamirabe kuti ndipange izizi, ndigwa kumphompho, ndiononga zambiri mmoyo womwe. Now, ma signs amenewo tidzatenga serious. Ndi nzeru kutsatira zimenezo, kumateteza moyo. Ndi uzimu kutsatira zimenezozo, kumapanga respond ku chikondi cha Mulungu. Ndipo zikamabwera pa moyo wanu, muzizitenga kuti ndi Mzimu Woyera wazibweretsa. Ndi wanzeru, ndi wauzimu munthu amene akhoza kupanga respond positively ku zimenezo nathandizira. Alipo ambiri okondedwa amene atachenjezedwa natsatira machenjezo a Chauta adapulumuka. Chitsanzo chabwino, anzeru akummawa pamene amakaona kubadwa kwa Yesu, adachenjezedwa m'maloto, "Musapitenso kwa Herode, dzerani njira ina." Adachita, adatetezeka. Yosefe adauzidwa, "Tenga mwanayi, thawira naye ku Igupto, popeza kuti Herode afuna atapha mwanayo." Atamvera chimenechi, adateteza moyo wake ndi moyo wa Yesu. Atazimvona patali mwakumvetsetsedwa ndi mngelo, adatsatira ndipo adapulumutsa. Zimenezi nde uzimu. Kumveraku nde uzimu, kumveraku nde zeru zimenezi, nde kuchenjera kumeneko. Kungoti kumvera, kungoti kuchenjera kwakumwamba ndikosiyana kwambiri ndi kwa dziko lapansi. Wauzimu ndi amene angavomereze kuti ayenda monga mmene kumwamba kufunira. Ndikadakonda, abale okondedwa, Mukhale inu ochenjera. Zina timene tikukulukutika nazozi, vuto ndi anthufe kamba kakupusa. Panafunika tikhale ochenjera. That's why malemba amachenjeza, mkhalani ochenjera ngati njoka ndi woona mtima ngati nkhunda. Machenjeredwe, mukhale ngati njoka. Malemba akuti njoka inali yochenjera kuposa moyo zonse zimene anazilenga Yehova Mulungu. Inunso mukhale ojakapuka. Kupusaku sindiye uzimu ayi. Onani zinthu patali, izi zikhoza kundipweteka motere, aa, ine nchite izi kuti moyo wanga utetezedwe, tsogolo langa litetezedwe, zabwino za Yehova zizindipeza ndili m'manja mwake, zisandichotse izi pamaso pa Ambuye, ndikhale moyo otere. Ndiye uzimu, ndiye kuchenjera kumeneko. Sikungoyankhula malilime, gwada pasi nkuimba makolasi, aa, mutu wanu uzidosa, uzigwira ntchito. Mukaona zinthu kumazipanga interpret moyenerera, ndiye uzimunso umenewo. Vesili mutalilingalira kwambiri likuthandiza nakuwombolani ku matchera a mdyerekezi ambiri amene amapweteka anthu mdzina la uzimu. Ambuye akukomereni mtima kukhala anthu ochenjera, oyenda ndi iye nthawi zonse. Chisomo chikuchulukireni. Amen.